Awe, Extra Digital ta sigui ku nos serie di entrevistanan riba e tópiko di salú mental. Nos invitado pa awe ta Angelique La Cruz, zorgmanager krisis na Skuchami. Skuchami ta un sentro ku ta duna kuido pa salú mental. Segun La Cruz, ta registrando un oumento den e kantidat di hende ku ta buskando kuido mental. E problemanan ku mas ta registrá bou di adulto ta depreshon i ansiedat. Tambe kasonan di suisidio ta oumentando. Apesar di e oumento den e kantidat di hende ku ta buskando yudansa pa kuido mental, tin indikashon ku ainda ta falta hopi mas ku tin mester di yudansa pero ku no ta hañando esaki. Segun La Cruz, salú mental a bai atras den nos komunidat último añanan, entre otro durante i despues di e pandemia di Covid diesnuebe. Señor La Cruz, kiko Skuchami ta para p'e? Bueno, Skuchami ta un institushon ku ta duna kuido riba e área di salú mental. Nos ta traha ku sikólogo, sikiater, trahadó sosial, enfermeranan, kaminda nos ta ofresé kuido riba e área di salú mental. Ta dus kaminda mester di yudansa ku hendenan ku tin problemanan sikológiko, emoshonal, sikiátriko, nos ta brinda e yudansa. Tur hende por kana yega i bati na porta? Sigur ku si. Nos ta, nos grupo di enfoke eigenlijk ta pueblo di Kòrsou, dus na nos bisa di sero te shen plus. Pa bin skucha mi tin ku pasa huisarts promé si, pasobra nos ta un spesialista eigenlijk riba e área di salú mental, dus tin ku pidi un verwijsbrief pa bin skucha mi. Na e momentu ei ta traha e sita I e proseso semper ta kuminsá ku un intake. Si skucha mi si boso analisá kon bo ta mira e desaroyo di salú mental riba nos isla. No, lamentablemente bo nos ta bin ta ripará ku nos ta hañando mas aanmelding, foral si mi kue bovoorbeeld riba e grupo di adulto, bo ta mira ku e parti di depreshon ku ansiedat Ta lantando kabes hopi. Anto de laste tempu nos a bin ta ripará tambe ku e parti di suisidio ku mester bira un punto di atenshon. Kaminda nos ta haña hopi melding di òf e meldingnan a lanta ku hendenan ku ke purba kometé suisidio òf ku ta kometiendo suisidio. Si bo wak riba e parti di mucha, komportashon ta numer unu ku nos ta haña hopi aanmelding p'e. Anto si bo kue e parti di adulto grandi, dus ouderen, e parti di demensia i depresividat tambe ta hopi. Dus i nos ta mirando ku ta bin hopi aanmelding. No ta signifiká ku ainda nos a yega si, so nos ta sinti ku tin mas hende afó ku mester di yudansa, pero ainda ta eksistí un tiki tabú riba e área di salú mental, ku hendenan ta pensa, ah no, ta lugá pa hende no kabes bon, hende loko, etcetera, etcetera. Dus nos tin ku keda tòg informá pueblo Pa ya pueblo sa ku tur tur hende por haña nan ku problema di salú mental. Dus no ta nada straño, anto ta bon pa bo tin un salú mental pasobra asina bo por funshoná den komunidat hopi mas mihó. Kiko ta e motibu ku e sifranan ta birando alarmante? Ya, mi ta kere for di momento di covid Nos a mira un subida di hopi kaso di depresividat i ansiedat i despues di covid tòg bo ta keda haña ku hopi hende a pèrdè trabou, problemanan den relashon a krese. Dus nos ta pensa ku esei ta e problematika ta buta ku ya tin e subida. Bayendo bèk na e parti di suisidio, nos tin un komunidat ku praktikamente ta bisa no papia over di e tópiko ei. Korekto, si. Nos a riba para ku nos tin ku kuminsá papia over di dje paso e ta algu hopi serio i semper bo por evitá tòg ku hendenan ku bivoorbeeld ku ta kana ku e pensamentu pa nan ta konsiente ku semper tin yudansa. So naturalmente ora bo ta den un buraku tin ora bo no bo mes no ta mira e e lus na horizonte pero nos por yuda bo pa bo mir'el paso semper di un of otro manera tin solushon pa kualke problema. Esaki bèrdat por tin un efekto di dominó? Sí, p'esei un kos sí no ta. tresé den publisidat, esei tin m'a komprondé na prensa tin un afsprak ku no ta hasiel paso inderdat si un hende hasiel si no tin mas informashon rondó di esei inderdat e por krea un domino effect. P'esei nos ta hasi así di otro manera dor di informá Ki tipo di yudansa tin? Ki ta pasa? Kon bo ta rekonosé, señalá un persona ku tin e pensamentu? Òf un persona e mes kon e por rekonosé ku ei no ta bayendo bon ku mi, mi mester buska yudansa? Kon boso ta eksperensiá e kolaborashon di Ministerio di Salubridat ku bosnan? Bon, nos tin un bon samenwerking, entendimentu di trabou ku esei ta bezig awor aki ku e parti di Hervorming, ku kaminda ta bai restaurá e parti di kuido di salú mental. Dus tin hopi komunikashon i hopi kolaborashon ku e parti ei. E listanan di espera, esei ta bisa algu di e situashon? Korekto. Seka nos, dor ku nos ta un institushon grandi, e no ta mesun kos ku esnan sikólogonan ku ta tra partikulier. Pasobra mi a komprondé ku e spera seka nan, ya, ta bai pa tres, kuater, sinku luna. Dus seka nos e ta poko ménos, pero e ta bisa si algu di bo komunidat, ku tin algu pasando ku, ya, No mester buta atencion na dje. Kisas confiansa of falta di informacion ta buta ku e topico aki ketu bai ta un tabu? Sí, p'esei nos ta fanta tambe pa sigui informa, trece e promocion no solamente pa bisa cu ora bo ta malu, ora bo ta sinti algo riba area di salud mental pa bo busca yudansa, pero tambe con bo preveni. Dus di hasi kosnan saludabel pa bo mes, e parti mende nos ta bisa self care, pa evitá ku bo ta yega na problema di salú mental. Bo sa ta di opinion ku kisas e situashon ekonómiko tambe ta un estorbo? Sigur ku si. Esei Mary a menshoná anteriormente, hopi hende a pèrdè trabou, pero si bo wak bon tambe kosto di bida a bira hopi karu. Dus bo ta haña nos ta haña nos ku hendenan ku ta krea debe hopi grandi i no por karg'ele. Dus i nan nan ta esnan ku op un gegeven moment ta desesperá, ta kai den depresividat. Dus sigur sigur e ta hunga un ròl. Meskos ku e parti di bibienda, hopi bia hendenan ku ta biba nan hopi persona den un kas chikitu, hendenan ku ta inskribí hopi aña ku no por yega na un kas. Personanan ku ta wòrdu saká for e kas, tur institushonnan ku tin ta yen, dus ya, bo ta yen riba diferente área. Bo ta kere ku un kampaña di informashon mas intenso, kuminsando na skolnan kisas por yuda Hala Hentrem, His Hentrem. Mi ta kere souiso esei ta nos meta tambe, nos ta drentando varios skol, nos a drenta varios skol kaba i nos meta ta pa sigui drenta mas skol pa bin ku mas proyektonan pa ku hobennan, mucha i hobennan, pa asina ei fei trempan kaba ta konosí ku e tema di salú mental pa nan mes tambe por hasi algu pa evitá òf pa haña e yudansa na tempu. Awor e basi menshon di un punto ku ta hopi importante, prevenshon. Kon leu nos ta informá te pa nos sa kon pa prevení? Sí, esei nos ta purba na hasi mas ku ta posibel dor di bai televishon media, mira nos ta papiando awor aki, pero drentando skolnan tambe. Mas i mas bo ta haña ku trabounan tambe ta hasi petishon riba informashon, charlanan. Dus na diferente manera nos ta trahando riba e área di prevenshon. Naturalmente, ya, mi sa si e ta konosí, pero hopi instituto tin problema tòg finansiero ku bo no tin e sufisiente hendenan pa bo hasi Mas di loke e ta awor aki. Pasobra si bo wak bon ta e mesun trahadornan ku tin ku duna e kuido, nos mes tin ku sali pa duna e parti tambe di prevenshon. Dus eigenlijk nos ke hasié mas, pero nos ta un tiki limitá dor di e parti finansiero. Na momento ku bo esnan den e charlanan den diferente bario, por ehèmpel manera bo hasi menshon awor di Brievengat, kon e asistensia ta? E asistencia bo ke men di ku e publico ta reacciona? Si. Ya, nos ervaring ta ku hopi bia ora nos bai un kaminda duna informashon, nos bai radio, etcetera, televishon, bo ta haña ku hendenan ta bèl. Nos ta haña un pik di hendenan ku inderdat ta haña informashon i ta, ya, hasi yama pa hasi pregunta òf ta traha afsprak, etcetera. Dus e ta yega si, pero ya, nos tin ku sigui riba dje pa e yega mas tantu ku ta posibel. Bo ta di opinion ku e ta yega fásil serka Skuchami òf tòg tin tin algun struikelblok den kaminda ku ta buta ku e ta manda duda bini òf no bin, bin òf no bin? Sí, mi hermana menshoná kaba e tabú ainda, hè, òf e konosementu, ei nan ta bai sa mi drechi, etcetera, etcetera, dus òf ta lugá pa hende loko, terwijl ku no mester ta Asina, paso ya, mi a bisa anteriormente, tin ku pasa huisarts si, pero o eenmaal ku bo ta kinanan, meskos ku dòkternan, nos tambe tin ku traha ku lei di privasidat. Dus tur loke un kliente duna nos na informashon, nos no mag di sak'é sin su pèrmit afó. Dus bo verhaal ta keda serka nos. I mi a menshoná kaba, salú mental no ta algu straño. Meskos ku bo ta bai un dòkter ora bo tin un tiki doló di kabes, un doló aki, un doló aya, pa bo haña un solushon, wak asina tambe p'e parti di salú mental. Pasobra eigentlik hopi hende no ta para ketu ku ora bo no tin un bon salú mental, bo no por funshoná, bo ta desbalansá, bo no por bai bo trabou por ta. Dus si bo ta na tempu ku esei, e ta yuda. Anto ta algu ku nos tur por pasa den dje. Nos tur por tin un pèrdida di famia ku, ya, bo tin ku hasi un rouwverwerking. Algu traumátiko ku ta pasa. Si mi kue un voorbeeld, un atrako, nunka bo no ta bai pidi pa bo wòrdu atraká. E ta pasa bo. Anto ta algu ku por tin hopi konsekuensha Riba e área di salú mental, pasobra bo ta krea un trauma serka e persona ku por bai asta ku e persona por bira depresivo. Dus, ya, asina mi por menshoná muchu mas kos ku por pasa nos tur, un divorsio, un asta un kos chikí, un pèrdida di un kachó ku bo ta stima ku por afektá bo bo salú mental. Awor ki nos ta riparando tambe ku burnout tambe ta biniendo hopi dilanti. Anto e parti tambe mi ta kere ta bon pa trese informashon ku e parti ei ku ta algu ku ya por pasa tambe tur hende ku e preshon na trabou, e strès na trabou ta ta kresiendo. Kon importante ta pa kontinuashon i konsistensia di terapia? Hopi importante. Hopi importante. Anto einan tambe dor di e parti finansiero serka nos Bo por haña ku e sitanan ta kai un tiki leu fe otro, pero si e persona bin su sitanan regular, e tin mas efekto positivo, anto e kalidat di kuido ta hopi mas mihó ku bo por haña un bon resultado serka e kliente. Ku e programa aki nos ta kulminá e serie di entrevista riba e tópiko di salú mental. Nos ta spera ku e informashon aki ta yuda abo tambe pa sa algu mas di salú mental. Kòrda, kuida bo kurpa, pero tambe kuida bo mente. Te despues.